Wow, ada banyak mobil-mobilan. Mobil truk pasir. Mobil sport. Mobil bis sekolah. Mobil Basarnas. Mobil Jeep. Mobil sport. Mobil pemadam kebakaran. Mobil derek. Box kontainer. Mobil truk kontainer. Mobil truk pasir. Mobil patroli polisi. Mobil forklift. Eskavator pengeruk. Mobil truk sampah. Mobil derek. Gerbong kereta. Mobil pemadam kebakaran. Mobil pemadam kebakaran. Mobil truk tangki. Mobil truk kontainer. Mobil truk molen. Eskavator pembersih. Mobil patroli polisi. Beko keruk. Mobil bis kota. Mobil bis kota. Mobil box. Mobil bulldozer.
Truk pertambangan. Mobil truk tangki. Mobil truk pembersih jalan. Mobil setum. Mobil derek. Terima kasih sudah menonton teman-teman. Sampai jumpa di video kita berikutnya ya. Bye-bye.